Kardom, pini la KAT News kelang rat don aphanta amen neli aphrangsi kardom pajirlo. Pini neli kedo lake Korkanthi havar Samelangso alongsi dolo. Alangli alohi do ilitum along. Alangli ta inutlo je Karbi Cultural Society ahin ke kachepaduk nai abang pulo. Lasi alangli pensi pini chihut chiput ponpo. Lasi alangli pen le chihut chiput pon alamthe arju. Sir tangte, nangliphan chorolo apor nangchipidun apor. Lasi non neli nangkarju ponji lake nangli men lapen nangli rong than ikji ma sir. Than nang. Te nanglitum KAT News ahin pen nanglitum aphan nangkehumri, nangkehumpat aron alo lapen te aron akam alam keklem kedam lahai nangkehut nangkehut pon nanglitum aphan KAT News atum aphan kadokave aphan ta chorolo. Si neli men ke Sing Terang pu. Lapen neli rong amen ke Samelangso Bilangbong arong. Neli rong sar ahin chihut chiput jo. Tangte sir nangli labangso Karbi Cultural Society along nangli keklemdun ningkan ko-an bak dolo sir? Neli ke ha mentuni 2000 pen keklem neli non puteng 2015 na. Non 14 anta do, 15 anta do, lasonsi aningkan abang ta do lasonsi klemdun bomsi dobom la document anta dolaplo. Te nangli sir kopine Cultural Society along kopine arpu kedodun lason do ma sir, kopi arpu ne do ma sir? Neli ke arpu ke lalo non ke thekser pone pine bang nanghang hanglo, bang along kethan kethandun kadokave lahai. Poisa asap nangpi. Mane ke aning ingsamjin atum pharo pho hajar isi lasonsi nangpi. Tangte nangli lapusi thandun bom ba kethandun along along lapu nangli krimsomar atum aphan, riso ejang atum aphan nangli kekan kethandun ke kopipi kekan kethan, kethan thanlo sir, nangli pachini. Pachini na. Neli kekan kethan ke lake hala sorkar mate angsong pen kopima la directive alo nangkele along, mate aron alo nangkele along, ladak aron alo along kopima Hacha, Banjar, Chongdam, Rinong Chingdi, mate la kekan abarim do-an sitame lasonsi thek ason an kethan kangkang lasonsi. Te nangli non kedobom ke koso a-zone alongsi dodunbom sir? Non itum ke neli ke Korkanthi Langlokso havar amei alongsi. Tangte sir nangli klemdunpiklo Cultural Society along, pulote nangliphan award nangkepi lason dolo ma sir? Nang ta bilang la emethang Central lapen General Committee atum la mapla tak tak bak lahai lo. Nong name chepachethang nangji. Sorkar pen kethang pen nangpi. Tangte nangli non kekan kethanbom ke nangli along ko-an adim si nangli non festival ta nanglelo jo. Lasi non la zonal festival nanglebom apor ahut nangli along ko-an si kekan kethan dam nang? Kekan kethan dam nang te la phone nang call ko. Ko sir dak vangtha nangthantha lason kekan lason kekan patumi ason ta. Langlokso Dok Ronghang arong si dak ta than damlo. Lapen non kevangpi kedam tiki sita Langroi Parai. Lapu Jaipong kedunji atum aphan ta, ko akimi keseng atum along, hadak tam hidi si pu a-unit amen, hadak ta kethan dam patumi pen kechenglo. Tangte nangli labangso kethan dam kedam ahut nangli gari pen kedam ahut me nangli, nangli methang tangka chekross si kedam ma sir, mate alanglitum tong nangliphan tangka nangpilo sir, la kedam kevang akross nangli kethan dam kedam sir? Latum vangtha puchot mojangthu aphan nangmathadunpo pusi nangsi nangthandun. Tangte sir nangli non labangso chepadukdunvelo Karbi Cultural Society along. Nangli labangso itum Karbi atum a-culture kopipi ason lo nangli kethek cheng kethe pen chenglo kekan ajat nangli pen kekan abang kethan lo cheng kethe kopine ba ason kaprek kethek dolang ma sir? Ason kaprek kethek ke ave. Chomongkan along arong cheng pini lahai kethek lahai. Lapen Jamli thon kangthum karni lahai kethek. Lapen ke la Rinong Chingdi Nimso Gurung, Hacha Banjar, lahai Mirdong Praksum kata son soni thek. Te nangli pachini ma labangso cheng kethek pulo nangli cheng kethek kecharlidun komatne along kecharlidun do? Do. Charlidun do. Te amen pachini ma komat alongsi charlidun? Amen ke pachiniji Bidya Rongphar, o Bakpani. Aphrang ni kelang jun kecharlidun hala. Kangthum karni acheng lapen ke arong acheng ke hala si kethek nangthan. Te nangliphan council pen kopine nangkerap ba nangkepi lason dolo ma? Avelang. Ta nangli ke lapusi than unbomlo dei, non abang ke la kekan punon, Karbi culture kekan punon, chingki punon. Nangli lason kethan unlok ningkan ko-an bak dolo? Course nangtang ke 2004 pen. Ne participant kedo ke kechengsi ke ne 2000 aningkan. An pen ke ne participant dodunlo lapen ke Tikelang Junosor nephan course lo nang pini pen ke pu nangbat kok pen ke pini anta ne lasonsi osomar aphan kekan kat longlo kote bang poisa nangpipe sitame kekan kethan longdunpo. Atum aphan ining putun di pon than un-e. Nangchon nang ke council pen kethan ta. Ante nangli asapso kopine lun lason tomo kethek do? Tomo ke anuttin si amen kaprek kaprek apot. Ne kethan un chenglo dak Samelangso Samhidi pusi laso amen. Pangrongphar atum, Gulap Kramsa atum, mane mane atum, lason nephan nangkan, mate lun tomo, lason nanglun un tha, nangkan un tha, nangcharli dun tha pu nanghang amat. Halaso ahut ne Rasinja Aklam alongsi kedun tomo helo kethan un. Tomo kethan un cheng atomo nephan nang select lo. Anuttin aphansi kelanglo. Komatsi thek ma pu nang proof lo amat ke nephan ta chokdet bon. Amat ke nangthan pondetlo. Dah nangle than lo. Amat nephan ta bihek lang mati di suhut. Asuhut Thari Sing Terang. Nangli nahok lo do same. Non nangli tomo kethan jang deng nangli lo jok, nang kehang pen ne keng keklem thu ke pu mas tok tok proof lo lason. Lasi amat ke imen ikur hala tomo kethan to gailang. Oh, neli henlo Thari Sing Terang. Neli men ke lapuson. Ne unit amen ke Tamhidi pen. An ke thong bong atum pen le kecheng lok thu ke ne ok keklem, ne bang keklem lo hal so, bihek ahut lang. Lapen non an iri ri telo lapen kethan un bomlo dun bomlo. Lapuson pen dun bom dun bom pen non post nangpilo, paro isi hini lapu jangthu thai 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 bat dame nongnam ta ithanglo. Lapen ke ko dundedet pote mane monit akejoi vandet dilo. Nephan monit nangpu dang mati ji pu mati na karchar ahin na iri ri det. Nangli abang ke jat kuri ingtonte, tangka longnoi longle na pialo. Lason. Tangka longnoi longle na ingtonte lo neke. Lason mo thipin ta neke karchar ahin di. Itomo than tha pulote atomo amen si pu nangkok, atomo amen ke kuching. Atomo sar, atomo abang ke. Ane lo lasi. Te nangli chor chiri kalo ma? Kalang, yan. Te nangli osomar abang ko-an? Osomar abang atum. Ante sar, ante chihek pen nelitum along nangchetong apot choro lo sar lapen nelitum aphan asapso nangli chengthip apot chengthip abang asap o nangparjudun te mesen sar. Kopi acheng abang arpi dun ha? Cheng abang nangli, ya cheng ta chok la kecheng. Nangli kethek asap sap sap he, chihek pen he, nangparjudun na. Ta parju na. Arjap dun na. Cheng dun na. Lo nangli kethip cheng, kopi acheng ma lo? Cheng kethip cheng dia, cheng ke parmang nangkokpo, arong acheng si. Arong acheng alam nang. Ane kangthur lo angkung kethip chot bel lo. Angkung. Ding uji ma non next. Ding uji. Ding uji. Choro lo sar, pini nelitum along apor nangchipidun pen nelitum la-an ajak apor nangchipi pen nelitum along lamthe isi nangpaklangdun pon choro lo sar. Nanglitum aphan ta kadokave la KAT News atum an lapen lamthe karju anuttin aphan komatsi thek ma pu kiri kitar le dam kadokave apharman nanglitum aphan ta kadokave chot choro.